하이바 미시 아시다 사무로가 보라가 구멍리바 아시 마시다 세나리바 미얼리바 마기 사가이 마마마파 이몽 원웅야우나 사무로기 바자다 라레 하이자드리파오바 사무로기 바자나 ngakpiba ngamloi jungi tang tara tare lekabuko numi ayuki pung tara mathoge minit 35 sapa matamda samrong nawrem apunba maya pai ki amasung kalapi sininaw sinti apunba gi oiba khana nainaba ama loiraba matungda paubiting mayai lekai da leiba adum kali gi misi asigi mayokta samrong nawrem apunba maya pai bi ma singi oiba mol amatang pungtok sari madudi haiba misi asi ginai domda thokpa thokgo asibu Samuraugi nambun mapanda pubirak laga punjalamiba asi Samuraugi parda singdu sitabani haina Samuraugi apunba maya paibi ima singi thamoida asuki matik pendaba pongtok sari masiga loina na aikogi Samurau haibasi community ani yamna nusi sanana leminabaga maram oiba henjang lana duna kaikhen amata da punna kamina duna himinabani aduga municipal council dasu muslim gi sininaw sing Maitai gi sininaw sing punna leiduna Samurau kaikhet amasung Samurau nawrem akoi basida asuki mating si janana leminariba asigi mayokta akoi masembu kamuki oiba irang ama thongnana bagidamata silakpa asi karima khandagi garam banuai tabagi tawrakpano haibasi Samurau pajagi mama oibi singi thamoida asuki matik pende kadingbi misi asi achumba langlang din puthokpigadabani aduga haiba misi asida Samurau ga poraga kumamliba asi Masida Chenariba miolliba magi sagai mama imong wanungyauna Samurugi Prajada Lalle Haijadrifao Samurugi Prajana Ngakpiba ngamloi masiga loina na haiba isa Kadir masigi magi atama satigi damakta akoi Samurugi maya paibi ima ibeng singna minit amatang tuminna leiduna awaba pungtok sari Abdul Kadir haiba Misi asida hapada Chenariba mioi singji sarkagi oiba maitaidagi phaduna moibu matik chaba sairak phangdriba phawba samrau nawre apunwa maira baibi amasung masiga loina saliba kalapi isininaw singna makoibu pharaga matik chaba dandi bidri phawba akan bakongjang changsilakani haibasi miyangi mafamda thamjari